Hin phatthei neiboh le, keiho dinga damtheina thisan le pheleuva banga kathahatnau hithei ding jeh in, na phattheiboh ngen ding hi kahung taovin ahi. Mutheilou ho jouse jong neisuhthengpeh uvin lang, Pakai kadehnauva, tahsan lhagao khantouna manchahna kanei uva, kingailutna le kiseingaina kanei uva, damtheina kanei theina diuva phattheiboh peh diuvin, eihuhhing u ka Pakai Jesu minin kahung taove. Amen. Ahile, kong sim taute. Akihei pang kate a. Hidingin ka jong kivetsah ngai te, ka jong. Hung to thei lou adam mo, adam te. Adam mo vang in lou piu chu na. Dapper ho. Na dam so na vang. Uning hi tio, viewers ho hi ta. Val nau dingin. Hithem khat cham pi masa tong o. Hepu jong hung hila. Hepu hung ham. Na dam dam nam? Lunghel me nang kimu chu. Buhom chu. Buin hon nge buhon, buhon thom val ve. Buhon a thom val ve. Ngailut ti bukim lou ho, nilhah an neh. Nilhah an nehna, na ve kit taute. Langa jong hi, hoitah in hin luipi vo en. Gollhang gin neo jong koina kipe doh diu ham? Gollhang gigin an nehsah ding koina kipe doh diu ham o? Ama na kineh thei am? Ama na kineh thei le. Nehsah toi le ama neh thei le. Nungah neopi. Tuinam. Neopi jong. Oh, neopi jong. Uning an neh na ve vo, uning an neh hin kidang na sah diu hi. Akhut jung um lou. Ahivanga akhut atong lai neocha khat na khu chat, chat, chat ta an neh hi ve vo. Kidang momo hi Pathen loupina hi na. Oh. Pathen anei phat na kingaise lou hi na uning. Pathen anei phat na kingaise louva, achan chunga lung-oi a. Nengcha, tuinai mo, tuina mo Nengcha, Nengcha nang kasei he, na jana mo. Lalam, ngailut ti bukim lou ho hi, tuni hi, hung tam che kit u hi. Che hi. Ai. Abana first row. Hiche khu first row ahin. Hilanga khu. Hiche second row. Hiche second row hin. Hiche khu third row. Aning aning a jong tou lhal lhul kit nalai u hi. Kan kap ding hi. First row ho hin kap masa nge. Ilanga ne ding a um. Lai teni khat ne sa vo, lai teni pi no vo. Sa, ani ni nga ne ho. Hiche first row ho hi ve. Tuinai mo, tuinai mo. Bempu tuinam. One. Kai tuinai mo. Khu. Tuinai mo. Sa. Sa. Tuinai mo. Tuinam. Nge first row in lai e, mi ho hi. Tu chung camp hi anom e. Anom e, anom e. Asen na le kicho ta. Na chi lou na. Tui e, tui e. Acha, hero teni hi. Tu chunga suma ni hi. Ding chang pen teni hi. Mel hon jong hoi thei hi. Hinunga ho. Gol ha ngai hon na lai e. Han ne han u, acha, cha. Chi hi, avai lang row. Hiche chu first row hin chi avai lang row. Acha, acha, han ne vu. Han ne vu, han ne vu. Premila, haubro kamai touge. Phai, phai, han ne hanu, Mangboi. Tuinai mo. Sa, nungah neo ho, tuinam. Tuinai mo, nungah neo ho. Sa, sa. He pa nanga en hung hung lou lai na. Nge, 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 nge. Nang ni an na chanan lou lai na. Nge, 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 nga tau, nga tau, hung hung so kei ding. Princess of GMFDI, serving disabilities. Mayday, baby. Hanevin, hanevin. Hanevin, hanevin, nute ho. Naduna avam. Hanevin, hanevin, naduna avei mu. Sa, sa, kang neo, tuinai mu. Naduna avam. Haneo vo, haneo vo, avahnam le kisei chat chat tau o. Avahnam le na kisei chat chat diu. Chuchu line ni nei tan, chi line thumna kan kap de he. Line thumna ho kan kap me, boinu tuinam. Hepa naduna am. Acha, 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 kipa me. Hoi. Ka kap chu. Princess of GMFDI, Miss Rebecca. Miss Rebecca. Ibu kim lo ho ngailut dan dan he jim lo he. Golhangpu naduna mo. Ipi me nane ham mo tua hi. Dal hai. Hang. Sa me hai. Acha. Hanui kei tai, koma pa. Ame neo chu het mama in khat pan kiging det det lou a dal an ti a chu. Nuija val ahi tai. He, hane ne vu. Naduna chu na. Nang min chu kahei lele chung. Lenson ho. Lenson go na. Oh, as. Koi kati ding hi. Hepa ni ti ta. Oi. Hang. Chuchu ong. GMFDI a na founder nu in na chopi chu loi, evangelist nu nahe nam? Na kipah am? Gou tui na. Bai nang min chu ipi tai? Ha? Thangcha. Eh, Hencha na. Acha, acha. Hane ta, hane ta. Na du na mo, sopipa? Phai, phai, hane ne vo. Hane vo, hane vo. Asa, gin neo tui na. Phai, phai. Hane ne vo. Asa, gollhang lele te ho, nungah thithem te ho. Mi jan le a pang u he. A go go. Kihong khat veve kikap ta ding hi. Nome, nome. Pathen kin a kimanchah, Pathen thu a kimanchah, kala nom ding leiset chunga um poi. Viewers ho jong, taona na hung pan jing diu tahsan umin, nabonchau chunga Jesu minin kipa thu kahin sei e. Taona nin jui jing uvin, tuni hi welcome ni jan ahi nalai jin. Nikho sao jo, tua hi kipan lou lai ahin, na taonau kingaicha jing e. Nangho taona jal a Pathen in lhagao mangthai hijat hi eihin peh u ahin, tunia hi amaho jouse jong hi vangam ilhut theina diuva nang le kei mopohna inei e ti hi sumil lou ding Pakai minin kihetsah uve. Nungah ho jong phal thei mama jing uvin. Tu le tua hi mi 90, 93, 94 ti ho ahitan. Tua hung lhung be ding um nalai ahi. Tua hung lhung lou lai jong um nalai. Jing le vang chun chu phat dei tai. Tujan hi welcome ahin. Na du nam? Gollhang teni, nasapen teni hon e. Amaho jal a, amaho gelkhohna jal a hi huhhingna camp ibol u ahi. Tuin hiti jong leu, vangam ni teng le vang, nang na hiti jep me ti dim lou dei tai. Anop ding dan dan hi, anop ding dan dan hi, vangam ngaina inei soh kei u ahi. Ipi me ham? Ipi me ham? Kei khat ka kibol gu chu. Ka sandal khat chu. Hat na van a. Khatvei. Chilanga pat hung kap kit ning e. Gin neo na du nam? O Gin. Na du na? Haneo, haneo. As, gollhang mong mong e ma na kine. Acha, acha. Light na. Okay. Ama hi akeng lang boi. Pau hi akeng lang boi hi. Na du nam hepa? Sa, sa. Ka sopite ho gel uvo. Adem ding, aseise ding le GMFDI sumang ding lunggel neiya pengpeng hon hoilang avet u hitam? Inam sunga hitabanga ngailutna a kivetkolna mun hoilai nahet khah uvam? Akivetkol ho jong meithai jong hilou, naochaga, naochaga ho chu tibukim lou jong ahipon. Ahivang tunia hi tibukim lou, a insung min jong asasah jou talou ho. Ngailutna neitah hitia akilimbolna mun hi kidang mong mong. Hiche idemna lai uva hiche toh hin suhmang ding lungput neiya ipenpen nalai uva vang hi, o, ibolkhel lheh jeng uve. Pakai anga thim ichan diu hinam? Eihon idem uva, iseiset uva, suhlhuh ding, suhmang ding iti vang uva, mang ding jong hilou, lhu ding jong hilou. Pathen in angailutna, eivilnau mun, mun thenga eilhenpeh nau mun hi, leiset chunga koiham asumang jou ding? Pathen in atun chu atun ahitan, Pathen kamsung sun aseisa chu aseisa. Leiset van le kisem til a pat a Pathen kamsung soh mihem ten, hiche dih poi, hiti jep le tia sei ding khatcha umlou banga hi, tunia eiho nam mite a dinga Pathen eivilnau, Lhagao Thenga o a eihung vilnau mun hi, hiche ngailutna, tibukim lou ho ngailutna neitah a akilimbol hi, hiche ngailutna pa hi alhem ahipoi ti phatchenna chu, Pathen in vana kona ahin vetna, vah neocha khat kamu e tia evangelist nu, Pakai lhachanu, Evangelist Chinkholam, tunia idam lih lalnu hin, hiche ngailutna lungthim chu Pakai a kona ana nei jeh a, hiche vah pa chu Pathen in ana mu ahibouve. Hichea kona chu tunia hiche lai mun hi Pakai in vana kona ahin vetna, eingailutnau vil dinga ana gonsa chu tunia Evangelist nu Chinkholam jal a hi, tunia hiche lai muna hi Pathen in nam pumpi uva dinga mun theng tia eilhenpeh uva, tibukim lou ho, Pathen lhacha hon donna sah jong akoi lou, lhagao mangthai le mangthai tante tia don louva koi ho, tibukim lou ho dinga crusade kibol jong kihekha lou, kum 100 Pathen in houtah vang uva hi, ngailut tibukim lou ho dinga tia huhhingna camp akibol jong kahekha pon, ja jong kijakha pon. Ahile Pakai lhacha hon hoilang avet hitam? Adamthei ho, anei jou ho chacha buibuipi uva, hitia adamthei talou ho, mi tobang talou ho don louva eina koi uva hinkho ijat kum 100 sunga chu ana che ding hitam, lhagao ijat ana mansah diu tam na? Tunia hi Pakai lhachanu hi, hiche lungput hi Pathen in apeh a, hiche lungput ngailutna pa jeh a chu tunia hi tibukim ho hi every Saturday seh a kibolpeh ahin. Amaho vang hi kum khat na khatvei seh seh kibolpeh jou ahin, hiche jong hi association pumpi kitho jongle, Synod pumpi kitho jongle, abol jou lou ding thil khat chu tunia Pathen panpina jal a lhachanu a kona hitia hi limbolna sasahna, ngailutna, huhhingna camp kibolpeh uva, amahon jong, o, leiset a hin tahsa mi tobang jou hih jongleng, vangam kalhun tengle vang kei jong tibukim ding kahitai ti kinepna lungthim anei theinau hi GMFDI bou a um ahi ti hi Pakai mina kaseidoh thei. Anel ngam ama le hin nel hen akhoh poi. Koiham hitobanga kisasahna mun nei a. inam sung uva kum 100 val Pathen in hou tah uva tuni chan gei a hiti bukim lou ho ngailutna akilim bolna kisasahna um khapon, hiche hi bol thu jong ahipon. Vetang u, mi hijat hi nikhat jong isin ngap chat diu hinam na. Jun thah e thah a kidom lut loi, latrine a kitoupi a, kithahsah a, kijen loi. Ama kisil theilou, kisil loi, hiti ho hi. Kisei phatna hipon, kiletsah ham hoithona jong hipon, Pakai lhachanu banga lungput nei Pathen lhacha tunia inam sung uva um hinam. Ikikhol diu hi, ibola idem jiu ham. Ihet chen lou, imu chen lou dem kiti hi. Leiset mihem ten, Pathen cha kahe ti hon, isuhkhel pen u le khonunga themmo ichanna diu ahi ti hi suhmil lou diu ahi. Dem lal ho, son neo ho, dem a mang ding chi hitalou. Pathen in hiche hi kapahcha lei, kapahcha lei, kalengpi lei ati ahi. Hiche apahcha lei a, Pathen in Lhagao Theng a oi hung vil u ahin, hiche tahsan lou a dem dem a taitom hon, nabol nom nom bol uvin, nasei nom nom sei uvin. Amavang akhon ni le, i hoiche hi atah ham, hoiche lhem ham ti hung kicheh thotho ding. Chuni teng le, nahin hetthem thotho ding, chunia nakisih diu khu. Kimuchen a nakiphoh uva, sei hih uvin, dem hih uvin, kiti ahi. Ahivanga nadem nana u hin, Bible in, akipho pho vanga angong vaiput le pa chu boldam mo helang um ding ti ahi. Jesu min pu hite, vevin. Pakai a kona ngailutna tilou a chu koi ham. Aphatchomna ding bei hela. Moreh langa kipatna, Jiribam langa kipatna, Kangpokpi langa kipatna, Tengnoupal lang, Pallel langa kipatna, Saikul langa pat gamtin muntina hung khom uva, hichong chu amon baharan kipohdoh jong kit lou. Khulanga gari a hung uva, reserve man kibol uva hung lhuna evangelist teni khutna GMFDI founder ho koma hung lhun uva, bahara din eipiuvin kahung nau atiuva, bahara hung apipi kit nalau, achi lang ula pi kit din nalau. Bahara seh seh ahi tu chunga hung doh hi, lakh 2 hung nai lam ding ahi, kaginchat dan ahi. Mi hi 90 val ahitan, choi mun gamla hung ngen tu chung deh deh kidan dan hi, ahung ngai ngai hilouva, athah tamjo ahi. Ahung ngai ho hi mi nga mi gup bep ahin, athah hung ngen hi Pathen natoh kidan dan dan hi. Ngailut ti bukim lou ni chi thu ahin hetdoh uva hilai mun ahin jut hi kidang mong mong ahi. Kidang mong mong ahi. Abahara diu jong apeh dingu, aneh adon diu, asil diu, chen diu, akhohsah kit. Hitabang ngailutna hi koi in nei uvam? Houbung thupi tahtah ikiloikhom uvin, houin sah ikiteh uvin, ahivangin Pakai houin sah vang ikiteh pouve. Pakai houin theng ihiu hi, itahsa u hi Pakai houin theng ahi. Houin theng sa ding golouvin, tahsa Pathen houna ding bou ibuipi laijuvin, lhagao hijat hin donlouva ana um ho tunia, Pakai lhacha teni, evangelist teni in, chule GMFDI mission in tunia hitabanga inam sung uva lhagao mangthai, tibukim talou ho, thi lungmonna neina diu le, asempau Pathen koma kinungle theina diuva pan hinla, lhacha teni jalin Pathen avel velin thangvah uve. Hinsotna damsotna Pathen in pehon henlang, inam sung uva lhagao mangthai ho gelkhohna le ngailut tibukim lou ho gelkhohna lungthim inam sung uva Pathen in na hin tong tahen. An e kichai tauvin, tua hi phat chomkhat ahung kichol u le, jou le pung 6 chat le program nilhah houkhom, Pathen houkhom kibang din, tu nilhah hi founder nu, evangelist nu Chinkholam in ngailut tibukim lou ho huhhingna thu aseipeh a, houlimna ahin nei ding ahitan. A banner hi na veu hite, ngailut tibukim lou huhhingna camp, kovei channa 2025. Theme, athupi chu Pathen chu ngailut ahi. Hiche ngailut jeh a hi van le leiset ana sem ahin. Ngailut jal a Israel te jong Canaan gam ana lhut in. Hiche ngailut jal a chu cross a athisan a eilhat u ahin. Hiche ngailut jal a chu tunia hi vannoi miten imacha mu lou eiho nam hi Pathen in ka nam deilhen tia, lhagao va ka nam lhen ka chate tia, tahsa a ka nam lhen Israel ten keima eina pampei tauvin, ka phattheina ho jouse amaho chunga chu ding chu tuni in, nangho nam, lhagao va ka nam lhen, lhagao va Israel te, nangho nachang tauve, atin, ikipah uve, aloupi behseh in, Pathen kamsung soh vang hi seijou jai ahipoi. Hetthem lou ho sunggil lama kum thum jen jen hung lhing ta Pathen kamsung soh a ivil nau hi, nanghon khat le ni najah uva ahile nadem jing pau hi nabolkhel thupi pen u ahi. Pakai lhacha, Christa a hinna nei, lhagao va pengthah nei, asunga Pathen lhagao cheng hon vang ahethei uvin, asunga Pathen lhagao cheng lou hon vang ahethei pouve. Adem atai tom ho hi akihet lou vang kikhol khol le ana pengthah lou hi maithei. Anu apa ten ama hin Bible asim lou le hung mi lou ding ahi ti ho jong hithei hi maithei ahi na. Nam sung hi Pakai lhacha kahi tia GMFDI suhmang na ding, ngailut tibukim lou ho kiloikhom na suhmang na ding kiti. Ahile che kisuhmang a le kon abuipi ding tang tibukim lou ho hi. Chi jong hi gel angai je na. Pathen aloupi e, Pathen aloupi e. Chu hi tuna GMFDI umlou hile, kigel seva, kingai seva, amaho hi ahinkho jong ana kilah uva thina ana to thei tai. Neopen a sei ding, nungah neopi jong chu poison thum vei ana don a, ana kingaise a, kidei talou mihem a hung pen, hita hung pen khu, ana kidei lou, ana kithat gu ahi. Ama bang bang lungput nei ngen hi diu chu amaho jong. Ahivanga GMFDI muna Pakai ngailutna thupha ana hetchen phat uva, achan chunga lungawi uva, tun hi kipah tah a hing thei ahi. Hiche jong hi inam pumpi uva ilung iheina khamset u ahitai. Ikihetdoh kham u ahitai e. Noi langa train akitol tan. Noi langa train akitol tauve. Dotau chi hina. Hiti ho hi. Don louva ina koi u hi. Pu na um lou ha. Sun neo le dem le lho chun hichu hoi bol tauving o, mi na dem dem sa uvin. Chibon bol thei louva ipi mi na dem ha, na lupna mun uva. Hallelujah, hallelujah. Pohnat val jeh a hung kisei hin. Aha tohkhah jeh a line a jong um thei hin. Thutah a hin mi atohkhah tin le kithuh thei lou ahi. Ahivanga thutah chu, thutah chepi ho, thutah apom ho, hinna nei ho vang chu kipah u ahi na. Akipah lou ho hi abol um ji ahi tabouve. Nilhah program jong live hung kibol ding ahin, viewers ho. Nilhah ngailut tibukim lou ho. Welcome, nilhah program hi live a hung kipe ding ahin. Na galdoh cheh utin taona pumin apang thei chan hung pang ute. Amun a hung jou hih jongleu hen online a hung pan uva. Ngailut tibukim lou ho huhhingna camp a hi i umna mun cheh uva thanom tah a pan in lah diuva Pakai mina kitep nau hinte. Ka? Hoilai? X na.